Tim gabungan mulai dari BPBD, Damkar, hingga relawan kemanusiaan di Samarinda dikerahkan untuk menyingkirkan batang pohon tumbang di kawasan Jalan Bayangkara, Samarinda Kota, Selasa sore. Petugas dan relawan harus bekerja cepat karena batang pohon ini menutup sebagian badan jalan hingga menyebabkan arus kendaraan jadi terhambat. Selain itu, batang pohon ini pun menimpa sejumlah kabel dan dikhawatirkan akan membahayakan keselamatan warga yang melintas. Ada pohon tumbang, tepatnya di turunan tanjakan AX Selamin Indah. Pohon besar itu kayaknya sudah lapuk, menimpa kabel optik dan telepon kayaknya. Tepo itu kabel telepon. Untuk arus lalu lintas sendiri seperti apa Pak Kadis? Macet sampai saat ini. Karena macet. pohon tapi padat merayap aja. Padat merayap ya. Untuk pohon sendiri menimpa badan jalan Pak Kadis? Ya, hampir 3/4 jalan tertutupi, tapi sudah dibantu relawan Damkar dan BPBD. Oke, siap. Kira-kira penanganan berapa lama nih Pak Kadis? Mungkin sekitar 1 jam setengah lah. 1 jam setengah Pak Kadis ya? Kurang lebih. Petugas mengimbau warga agar lebih waspada mengingat cuaca kerap diliputi hujan deras dan angin kencang. Iswanto melaporkan dari Samarinda.